بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀаьхьа ас-Саййид Абил-Хьасан Ӏали ал-Хьасани ан-Надавис яздина «Къасасун-Набиййина» цӀе йолуш долу жайна деша долош ду вай. Дуьххьалера дийцар ИбрахӀим-пайхамарах лаьцна ду, Ӏалайхиссалам. Аввалан, дуьххьара, ман касарал аснам, хьан кегйина цӀуй, мила ву жаӀарш кегйинарг, мила ву цӀуй кегйинарг? БаиӀул аснами, цӀуш бухкуш верг, жаӀарш юхкуш верг. Къабла айямин касиратин, касиратин жиддан. Дукхе дукха зама хьалха, кана фи къарйатин ражулун. Цхьана юьртахь стаг хилла, машхӀурун жиддан, чӀогӀа гӀараваьлла, чӀогӀа цӀе яхана. Ва кана исму хӀазар ражули Азара. Оцу стеган цӀе Азар хилла. Ва кана Азару ябиӀул аснама. Ткъа и Азар цӀуй бухкуш хилла, жаӀарш юхкуш хилла. Ва кана фи хӀазихӀил къарйати байтун кабирун жиддан. Цу юьртахь цхьа доккха цӀа хилла. Ва кана фи хӀазал байти аснамун. Оцу цӀа чохь цӀуй хилла, жаӀарш хилла. Аснамун касиратун жиддан. Дукхе дукха цӀуй хилла оцу цӀа чохь. Ва кана ан-насу ясжудуна ли хӀазихӀил аснами. Ткъа нах оцу цӀушна корта бетташ хилла, сужудаш деш хилла, ли хӀазихӀил аснами, оцу цӀушна, жаӀаршна. Ва кана Азару ясжуду ли хӀазихӀил аснами. Азар хилла оцу жаӀаршна сужудаш деш. Ва кана Азару яӀбуду хӀазихӀил аснам. Азар оцу цӀушна Ӏибадат деш хилла. Валаду Азара, Азари кӀант. Ва кана Азару лахӀу валадун рашидун. Азари бакъахьа кӀант хилла. Рашидун жиддан, чӀогӀа бакъахьа кӀант хилла иза. Ва кана исму хӀазал валади ИбрахӀим. Оцу кӀентан цӀе ИбрахӀим хилла. Ва кана ИбрахӀиму яран наса. ИбрахӀиман гуш хилла нах, ясжудуна лил аснами, оцу цӀушна корта бетташ, оцу цӀушна сужудаш деш. Ва яран наса, нах гуш хилла цунна, яӀбудунал аснама, оцу цӀушна Ӏибадаташ деш. Ва кана ИбрахӀиму яӀрифу аннал аснама хьижаратун. ИбрахӀиман хаьара и цӀуш тӀулгаш дуй, тӀулгаш бен доций. Ва кана яӀрифу, ИбрахӀиман хаьара, аннал аснама ла татакалламу ва ла тасмаӀу. И цӀуйш йистхуьлуш йоций а, я царна хӀумма а хезаш доций а. Ва кана яӀрифу, хууш вара ИбрахӀим, аннал аснама ла татакалламу, и жаӀарш, и цӀуш йистхуьлуш йоций а, ва ла тасмаӀу, я дуьйцург хезаш йоций а. Ва кана яӀрифу, ИбрахӀим хууш вара, аннал аснама ла тадурру ва ла танфаӀу, оцу жаӀарша цхьаннена а дан зе доций а, я пайда боций а. Ва кана яра, ИбрахӀиман гуш дара, анна ззубаба яжлису Ӏалал аснами, моза баха а бахана оцу цӀуш тӀе охьахиъча а, фала тадфаӀу, церан и дӀалалла а ницкъ боций. Ва кана ярал фаъра яъкулу тӀаӀамал аснами фала тамнаӀу. ИбрахӀиман гуш дара, оцу цӀушна охьайиллина йолу яам юуш болу и дахка дӀакъахко а, дӀачӀогӀо а ницкъ ца хилар оцу жаӀаршийн. Ва кана ИбрахӀиму якъулу фи нафсихӀи, ИбрахӀим шеллахь олуш вара: «Лимаза ясжуду ннасу лил аснами?» Наха сужудаш хӀунда до техьа оцу цӀушна? Ва кана ИбрахӀиму ясъалу нафсахӀу, ша шега хеттаре вуьйлуш вара ИбрахӀим: «Лимаза ясъалу ннасул аснама?» Наха оцу цӀушка хӀума хӀунда йоьху техьа бохуш. КхоалгӀа дакъа. НасихӀату ИбрахӀим. ИбрахӀимо шен дена дина хьехар. ИбрахӀима шен дена дина хьехар. Ва кана ИбрахӀиму якъулу ли валидихӀи. ИбрахӀим алара шен дега: «Я аби, хӀай сан да, лимаза таӀбуду хӀазихӀил аснама?» Оцу цӀушна Ӏибадат хӀунда до ахь? Ва я аби, хӀай сан да, лимаза тасжуду ли хӀазихӀил аснами? Оцу цӀушна сужудаш хӀунда до ахь? Ва я аби, хӀай сан да, лимаза тасъалу хӀазихӀил аснама? Оцу цӀуйшка хӀунда доьху ахь? Инна хӀазихӀил аснама, хӀунда аьлча и жаӀарш, ла татакалламу, йистхуьлуш яц, ва ла тасмаӀу, я дуьйцург хезаш яц. إن هذه الأصنام, хӀунда аьлча и жӀарш, لا تضر, дан зе долуш яц, ولا تنفع, я бан пайда болуш яц. ولأي شيء تضع لها الطعام والشراب, царна хьалха дуург мерг хӀунда дуьллу ахь? وإن هذه الأصنام يا أبي, хӀай сан да, и цӀуш-м, لا تأكل, хӀума юуш яций, ولا تشرب, я молуш яц хӀума. وكان آزر يغضب. Азар оьгӀаз эхара, ولا يفهم, ИбрахӀимах кхета а ца кхетара. وكان إبراهيم ينصح لقومه, шен къомана а хьехарш дора ИбрахӀим. وكان الناس يغضبون, иштта и нах оьгӀаз эхара цунна, ولا يفهمون, цунах ца кхетара уьш. قال إبراهيم, тӀаккха элира ИбрахӀим: أنا أكسر الأصنام, и цӀуйш кегъор бу ас. إذا ذهب الناس, нах юьртара арабевлча, нах цӀера бевлча. وحينئذ يفهم الناس, тӀаккха самабевлла бу нах, тӀаккха кхетар бу нах. И цӀуйш кегъор бу ас, нах юьртара арабевлча, нах цӀера бевлча, тӀаккха самабевр бу уьш, тӀаккха кхетар бу уьш. ДоьалгӀа дакъа. إبراهيم يكسر الأصنام. ТӀаккха цӀуйш кегбо ИбрахӀим. وجاء يوم عيد. Деза де тӀедеа, ففرح الناس, нахана хазахетарш хилла, нах бу самукъадаьлла. وخرج الناس للعيد, тӀаккха нах юьртара арабовлу шайн Ӏийдан и даздан. وخرج الأطفال, иштта юьртара бераш арадовлу. وخرج والد إبراهيم وقال لإبراهيم. Иштта оцу Ӏийдане и шайн деза де даздан араволуш волчу ИбрахӀиме дас олу ИбрахӀиме: ألا تخرج معنا, хьо ца вогӀу тхоьца? قال إبراهيم, ИбрахӀима жоп ло: أنا سقيم, дегӀ дика дац сан, цомгуш ву со. وذهب الناس, тӀаккха нах дӀа а боьлхий, وبقي إبراهيم في البيت, ИбрахӀим цӀахь вуьсу-кх. وجاء إبراهيم إلى الأصنام, оцу жӀаршна тӀе а воьдий, وقال للأصنام, ИбрахӀим олу-кх жӀаршка. Оцу жӀаршна тӀе а воьдий, ИбрахӀим олу-кх оцу жӀаршка: ألا تتكلمون, йистхила, ألا تسمعون, хезий шуна? هذا طعام وشراب, хӀара даа а, мала а ду шуна, шуна охьадиллина. ألا تأكلون, ца дуу аша? ألا تشربون, ца молу аша? وسكتت الأصنام, йистхилар доцуш, тийна Ӏара цӀунаш. لأنها حجارة لا تنطق, хӀунда аьлча уьш бист ца хуьлуш тӀулгаш болу дела. قال إبراهيم, тӀаккха элира ИбрахӀим: ما لكم, шуна хӀун хилла, لا تنطقون, йист ма ца хуьлу шу? ХӀун хилла шуна, йист ма ца хуьлу шу? وسكتت الأصنام, тийна Ӏара цӀунаш, وما نطقت, йист ца хилар. حينئذ غضب إبراهيم وأخذ الفأس. Цул тӀаьхьа оьгӀаз ваханчу ИбрахӀима диг схьаийцира. وضرب إبراهيم الأصنام بالفأس. ИбрахӀима оцу цӀунашна и диг диттина, وكسر الأصنام, и цӀунаш кегйира. وترك إبراهيم الصنم الأكبر. Оцу чохь болу боккхах болу цӀу Ӏадбитира ИбрахӀим, каг ца беш. وعلق الفأس في عنقه. Ткъа ша вукху цӀунашна диттина хилла долу диг цунна ворта тӀе оьллира цо. Цунна коча оьллира цо. Ша важа цӀунаш кегош диттина хилла долу диг оцу йоккхачу жӀарна тӀе оьллира цо. ПхоьалгӀа дакъа. من فعل هذا؟ Хьан дина хӀара? من فعل هذا? Мила ву хӀара болх бинарг? ورجع الناس, юьрта цӀа бирзира тӀаккха нах, Ӏийдане баханарш. ودخلوا في بيت الأصنام, цӀунаш чохь йолу оцу доккха цӀа чу бахара уьш. وأراد الناس أن يسجدوا للأصنام, нах а цӀунашна сужудаш дан лууш бара, لأنه يوم عيد, хӀунда аьлча иза церан самукъане деза де долу дела. ولكن تعجب الناس, делахь нах цецбевлира, ودهشوا, инзарбевлира уьш. وتأسف الناس, гӀайгӀане ийгира нах, وغضبوا, оьгӀазбахара уьш. قالوا, цара хаьттира: من فعل هذا بآلهتنا؟ Мила ву тхан делаш тӀехь хӀара болх бинарг? من فعل هذا بآلهتنا؟ Мила ву ткъа тхан делаш тӀехь хӀара болх бинарг? قالوا, оцу нахана юккъера цхьаболчу элира: سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. ИбрахӀим цӀе а йолуш, цхьа жима стаг хезира-кх тхуна, и жӀарш емал еш юьйцуш, уьш сийсаз еш къамел деш. قالوا, цара хаьттира: أأنت فعلت هذا بآلهتنا؟ Ахь дина хӀара тхан делаш тӀехь динарг, يا إبراهيم, хӀай ИбрахӀим? قال, ИбрахӀим элира: بل فعله كبيرهم. ХӀан-хӀа, царех йоккха йолчо дина иза. Оцу цӀунашна юккъера уггар боккхачу цӀуно дина иза. هذا, хӀокхо дина шуна и. فاسألوهم, хаттийша цаьрга, إن كانوا ينطقون, нагахь уьш йистхила аьтто болуш елахь. وكان الناس يعرفون, нахана хууш дара, أن الأصنام حجارة, и цӀунаш тӀулгаш дуй. وكانوا يعرفون, нахана хаьара, أن الحجارة لا تسمع ولا تنطق, тӀулган хаза ца хезий а, тӀулг бист ца хуьлий а. وكان يعرفون, цул сов нахана хаьара, أن الصنم الأكبر أيضا حجر, и боккха цӀу а тӀулг хилар. Хаьара царна, وأن الصنم الأكبر لا يقدر, оцу боккхачу цӀуний аьтто боций, أن يمشي, йолаяла, лела, ويتحرك, я меттахъяла. Хаьара царна, وأن الصنم الأكبر لا يقدر, оцу боккхачу цӀуний аьтто боций, أن يكسر الأصنام, кхиболу цӀунаш кегво. فقالوا لإبراهيم, тӀаккха элира цара ИбрахӀиме: أنت تعلم, хьуна хаа ма хаьа, أن الأصنام لا تنطق, жӀарш йистхуьлуш йоций. أنت تعلم, хууш ма ву хьо, أن الأصنام لا تنطق, жӀарш йистхуьлуш йоций. ХӀунда хоьтту ахь тхоьга цаьрга хатта бохуш? قال إبراهيم, тӀаккха элира ИбрахӀима: فكيف تعبدون الأصنام؟ ТӀаккха аша муха до Ӏибадат оцу цӀушна? وإنها لا تضر ولا تنفع, уьш ца хилча, я дан зе долуш а, я бан пайда болуш а. وكيف تسألون الأصنام؟ Оцу цӀунашка муха доьху аша? وإنها لا تنطق ولا تسمع, уьш йистхуьлуш ца хилча, царна хезаш ца хилча. ألا تفهمون شيئا؟ Цхьа а само ца хуьлу те шуна? Кхета ца кхета те шу? أفلا تعقلون؟ Хьекъале ца догӀу те шу? ألا تفهمون شيئا؟ Цхьа а само ца хуьлу те шуна? أفلا تعقلون؟ Кхета ца кхета те шу? وسكت الناس وخجلوا, ткъа нах юьхьӀаьржа а хӀиттина дӀатийра. ЯлхолгӀа дакъа. نار باردة, шийла цӀе. اجتمع الناس وقالوا, гулбелла наха элира тӀаккха: ماذا نفعل؟ ХӀун до вай хӀинца? ИбрахӀиман хӀун до вай хӀинца? إن إبراهيم كسر الأصنام, оцу ИбрахӀимо вай жӀарш, вай цӀуйш кегбина. وأهان الآلهة, вай делий сийсаз бина цо. وسأل الناس, нах вовшашка хетта бевлира: ما عقاب إبراهيم؟ ИбрахӀиман догӀуш долу таӀзар хӀун ду? ما جزاء إبراهيم؟ ИбрахӀиман богӀуш болу бекхам хӀун бу? كان الجواب, жоп кху кепара хилира: حرقوه, вагаве иза, وانصروا آلهتكم, шайн делашна гӀо лаца, тӀехӀитта шайн делашна. وهكذا كان, и кхочушдан гӀоьртира уьш. أوقدوا نارا, цӀе а латийна, وألقوا فيها إبراهيم, ИбрахӀим цу цӀерга кхоьссира цара. ولكن الله نصر إبراهيم, амма АллахӀа гӀо дира ИбрахӀиман. وقال للنار, АллахӀа элира цӀаре: يا نار, хӀай цӀе, كوني بردا وسلاما على إبراهيم, шеллой, маьрша хиле, оцу ИбрахӀиман там болчу кепара дӀахӀотта. وهكذا كان, иштта дӀа а хӀоьттира и цӀе. كانت النار بردا وسلاما على إبراهيم. И цӀе шелъелла, ИбрахӀиман цхьа а новкъарло ца еш, дӀахӀоьттира. ورأى الناس, нахана а гира, أن النار لا تضر إبراهيم, оцу цӀаро ИбрахӀиман цхьа а новкъарло ца еш хилар. ورأى الناس, нахана гуш дара, أن إبراهيم مسرورا, ИбрахӀим самукъане хилар. Гуш дара царна, وأن إبراهيم سالم, ИбрахӀим могуш-маьрша висина хилар. ودهش الناس, нах цецбевлира, وتحيروا, хьайре хилла дӀахӀиттира уьш. ВорхӀалгӀа дакъа: من ربي, мила ву сан Дела? وذات ليلة رأى إبراهيم كوكبا. Цхьана буьйсина ИбрахӀиман седа гича, فقال, цо элира: هذا ربي, хӀара ву сан Дела, аьлла. ولما غاب الكوكب, ткъа и седа къайлабаьлчи, قال إبراهيم, ИбрахӀима элира: لا, хӀан-хӀа, هذا ليس بربي, сан Дела вац иза, и вац сан Дела. ورأى إبراهيم القمر فقال, ткъа буьйса тӀееача, ИбрахӀимо шена бутт гича элира: هذا ربي, и ву шен Дела. ولما غاب القمر, ткъа и бутт къайлабаьлчи, قال إبراهيم, ИбрахӀима элира: لا, хӀан-хӀа, هذا ليس بربي, и вац сан Дела. وطلعت الشمس, ткъа малх схьакхаьчча, فقال إبراهيم, ИбрахӀима элира: هذا ربي, хӀара ву-кх сан Дела, هذا أكبر, иза кхечарла а воккха ву. ولما غابت الشمس في الليل, ткъа буса малх дӀабуьзча, قال إبراهيم, ИбрахӀима элира: لا, хӀан-хӀа, هذا ليس بربي, и вац сан Дела. إن الله حي لا يموت. Баккъала а АллахӀ дийна ву леш воцуш. إن الله باق, АллахӀ вуьсун верг ву, لا يغيب, цкъа а дӀа а ца волуш. إن الله قوي, АллахӀ нуьцкъалниг ву, لا يغلبه شيء, цхьана а хӀумане кӀел ца виталуш, эша ца валуш. والكوكب ضعيف, седа гӀийла бу, يغلبه الصبح, Ӏуьйрено эшабо иза. والقمر ضعيف, бутт гӀийла бу, تغلبه الشمس, малхо эшабо и, къайлабоккху и. والشمس ضعيفة, малх гӀийла бу, يغلبها الليل, буьйсано эшабо иза, ويغلبها الغيم, мархаша эшабо. Яъни дуьхьал мархаш яьккхича, тӀаккха а гӀеллой дӀайолу цунна серло. ولا ينصرني الكوكب, седано суна гӀо дийр дац, لأنه ضعيف, хӀунда аьлча и гӀийла бу. ولا ينصرني القمر, я суна батто а гӀо дийр дац, لأنه ضعيف, хӀунда аьлча и гӀийла бу. ولا تنصرني الشمس, я суна малхо а гӀо дийр дац, لأنها ضعيفة, хӀунда аьлча иза гӀийла болу дела. وينصرني الله, суна гӀо ден верг АллахӀ ву-кх. لأن الله حي, хӀунда аьлча АллахӀ дийна ву, لا يموت, леш воцуш, وباق, вуьсун верг ву, لا يغيب, цкъа а дӀавалар доцуш, وقوي, нуьцкъалниг ву, لا يغلبه شيء, цхьана а хӀумане кӀел ца виталуш, эша ца волуш. БархӀазло дакъа. ربي الله, сан Дела АллахӀ ву. وعرف إبراهيم, ИбрахӀиман хаьара, أن الله ربه, шен Дела АллахӀ вуй. لأن الله حي لا يموت, хӀунда аьлча АллахӀ дийна ву цкъа а валар доцуш, цкъа а лийр воцуш. وأن الله باق, АллахӀ вуьсун верг ву, لا يغيب, цкъа а дӀавалар доцуш. وأن الله قوي, хӀунда аьлча АллахӀ нуьцкъалниг ву, لا يغلبه شيء, цхьана а хӀумане эша ца волуш. وعرف إبراهيم, ИбрахӀиман хаьара, أن الله رب الكوكب, АллахӀ оцу седан Дела вуй. Хаьара цунна, وأن الله رب القمر, АллахӀ вуй беттан да а, Дела а. Хаьара цунна, وأن الله رب الشمس, АллахӀ вуй оцу маьлхан Дела а. Хаьара цунна, وأن الله رب العالمين, АллахӀ вуй Ӏаламашийн Дела а. وهدى الله إبراهيم, нийсонан новкъа нисвира АллахӀа ИбрахӀим. وجعله نبيا وخليلا, цуьнах пайхамар а, шен доттагӀа вира цо. وأمر الله إبراهيم, АллахӀа омра дира ИбрахӀиме, أن يدعو قومه, шен къам ша цхьаъ варе кхайкха аьлла. ويمنعهم, уьш юхабаха аьлла, من عبادة الأصنام, жӀаршна Ӏибадат дарх. ИссазлогӀа дакъа. دعوة إبراهيم. ИбрахӀиман даӀват, ИбрахӀиман кхайкхам. ودعا إبراهيم قومه إلى الله. ИбрахӀим дӀаволавелира шен къам АллахӀ цхьаъ варе кхайкха а, ومنعهم, уьш а юхабаха а, من عبادة الأصنام, жӀаршна Ӏибадат дарх, цӀуйшна Ӏибадат дарх. قال إبراهيم لقومه. ИбрахӀима элира шен къоме: ما تعبدون؟ Хьанна лолла деш дохку шу? Хьанна Ӏибадат деш дохкуш ду шу? قالوا نعبد أصناما. ЦӀушна лолла деш ду тхо, элира цара. قال إبراهيم, тӀаккха ИбрахӀима элира: هل يسمعونكم, шу хезий царна, إذ تدعون, аша цаьрга кхайкхича, أو ينفعونكم أو يضرون, я шуна пайда, я зе дой цара? أو ينفعونكم أو يضرونكم, я шуна пайда а, зе а дой цара? قالوا, царна Ӏибадат дечара элира: بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. Тхайн дайша иштта лелош гина-кх тхуна хӀара. بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. Тхайн дайша иштта лелош гина-кх тхуна хӀара. قال إبراهيم, тӀаккха ИбрахӀима элира: فأنا لا أعبد هذه الأصنام. Ткъа аса-м дийр дац оцу жӀаршна Ӏибадат. بل أنا عدو لهذه الأصنام. Со мостагӀа ву-кх оцу жӀаршна. Со мостагӀа ву-кх оцу жӀарийн. أنا أعبد رب العالمين. Со Ӏаламийн Дална Ӏибадат деш ву. الذي خلقني, со кхоьллина волчу, فهو يهدين, цо нисвийр ву со нийсачу новкъа. والذي هو يطعمني ويسقين, суна даориг а, малориг а ву иза. وإذا مرضت فهو يشفين, со цомгуш хилча, суна дарба дийриг а ву иза. والذي يميتني, сан Ӏожалла енверг а ву иза, ثم يحيين, цул тӀаьхьа со денвелларг а ву иза. وإن الأصنام, ткъа оцу цӀунаша, لا تخلق, цхьа а хӀума кхолла а ца кхуллу, ولا تهدي, цхьа а нийса новкъа а ца нисво. وإنها لا تطعم أحدا, цара цхьанне а дуу хӀума а ца хуьлуьйту, ولا تسقي, я цхьанне а мала хӀума а ца хуьлуьйту. وإذا مرض أحد, цхьаъ цомгуш хилча, فهي لا تشفي, цара я дарба а ца до, цара я дарба а ца до. وإنها لا تميت أحدا, цара цхьанне а Ӏожалла ца йо, ولا تحيي, я велларг ден ца во. ИтталгӀа дакъа. أمام الملك, паччахьана хьалха. كان في المدينة ملك كبير جدا. Цу гӀалахь цхьа воккха паччахь вара, وظالم جدا, цхьа воккха зуламхо. وكان الناس يسجدون للملك, ткъа нах оцу паччахьан сужудаш деш бара. وسمع الملك, ткъа оцу паччахьан хезира, أن إبراهيم يسجد لله, ИбрахӀим АллахӀан сужуд деш ву бохуш дерг, ولا يسجد لأحد, кхин цхьаннена а сужуд ца деш. فغضب الملك, ткъа и хезча, паччахьо оьгӀаз вахана, وطلب إبراهيم, ИбрахӀим схьавийхира шена. Схьавалаве, ИбрахӀим, элира цо. وجاء إبراهيم, ИбрахӀим схьавеара. وكان إبراهيم لا يخاف أحدا, ИбрахӀим цхьанненах кхоьруш вацара, إلا الله, АллахӀ воцчух. قال الملك, тӀаккха паччахь хаьттира, паччахьо хаьттира: من ربك يا إبراهيم؟ ХӀай ИбрахӀим, мила ву хьан Дела? قال إبراهيم, ИбрахӀим жоп делира: ربي الله, сан Дела АллахӀ ву. قال الملك, тӀаккха паччахьо хаьттира: من الله يا إبراهيم؟ И АллахӀ мила ву, хӀай ИбрахӀим? قال إبراهيم, ИбрахӀим жоп делира: الذي يحيي, денвийриг а, ويميت, Ӏожалла йийриг ву иза. قال الملك, паччахьо элира: أنا أحيي وأميت, аса а денво, Ӏожалла а йо. أنا أحيي وأميت, и ахь бохуш долу хӀума-м ша а до, денво, Ӏожалла а йо. И сонта къамел аьлла, ودعا الملك رجلا وقتله, паччахьо цхьа стаг тӀе а кхайкхина, и вийра, ودعا رجلا آخر, кхин цхьа стаг тӀе а кхайкхина, وتركه, вен ца вуьйш Ӏадвитира. وقال, тӀаккха элира цо: أنا أحيي وأميت, хьажал, ас дийна а вуьту, ас вен а вуьй. قتلت رجلا, цхьа стаг вий ас, وتركت رجلا, цхьаъ дийна вити ас. وكان الملك بليدا جدا. И паччахь чӀогӀа сонта стаг вара. Балид бохург аьрда стаг, сонта стаг бохург ду. وكان الملك بليدا جدا. И паччахь чӀогӀа аьрда стаг вара, сонта стаг вара. وكذلك كل مشرك, иштта хуьлуш ву массо а мушрик. وأراد إبراهيم, ткъа ИбрахӀиман чӀогӀа лаьара, أن يفهم الملك, и паччахь кхетийла а, ويفهم قومه, шен къам кхетийла а. فقال إبراهيم للملك, тӀаккха элира ИбрахӀим, и кхета лууш, и нисвала лууш, элира ИбрахӀим паччахье: فإن الله يأتي بالشمس من المشرق. Баккъала АллахӀа схьакхетачу агӀонгара малх хьалагӀатта бо хьуна. فأت بها من المغرب, ткъа ахь хьалагӀатта бехьа и дӀабузучу агӀонгара. АллахӀа схьакхетачу агӀонгара малх гӀатта бо хьуна, хӀинца ахь и малх дӀабузучу агӀонгара хьалагӀатта бехьа. فتحير الملك, ткъа циггахь воьхна паччахь, وسكت, вист ца хуьлуш сецира, дӀатийра. وخجل الملك, паччахь юьхьӀаьржа хӀоьттира, وما وجد جوابا, оцу ИбрахӀима шега деллачу хаттаран жоп ца карийра цунна. ЦхьайтталгӀа дакъа. دعوة الوالد, шен дена хьехам бар. وأراد إبراهيم أن يدعو والده أيضا. ИбрахӀиман лиира шен дена а цхьаьна хьехам бан, шен да а цхьаьна Дела цхьаъ варе кхайкха. فقال له, ткъа ИбрахӀима элира цуьнга: يا أبت, хӀай сан дада, لم تعبد, Ӏибадат хӀунда до ахь, ما لا يسمع ولا يبصر, цхьа а хӀума а хезаш йоцуш, цхьа а хӀума а гуш йоцчу хӀуманашна? ولم تعبد ما لا ينفع ولا يضر, Ӏибадат хӀунда до ахь, бан пайда а боцуш, дан зе а доцуш йолчу хӀуманашна? يا أبت, хӀай сан дада, لا تعبد الشيطان, шайтӀан Ӏибадат ма дехьа. يا أبت, хӀай сан дада, اعبد الرحمن, къинхетамечун Ӏибадат дехьа, аьлла хьехар дича ИбрахӀимо, وغضب والد إبراهيم, ИбрахӀиман да оьгӀазвахара. وقال, ИбрахӀиман дас элира: أنا أضربك, ас тухур ю хьуна, فاتركني, вита со Ӏад, ولا تقل شيئا, ма дийца соьга хӀумма а. وكان إبراهيم حليما, ткъа ИбрахӀим чӀогӀа кӀеда-мерза, къинхетаме кӀант вара. فقال لوالده, тӀаккха элира цо шен дега: سلام عليك, маршо хуьлда хьуна, аьлла. وقال له, ИбрахӀима элира шен дега: أنا أذهب من هنا, кхузера дӀа а вахана, وأدعو ربي, сайн Деле кхойкхур ву ас, сайн Далла гӀуллакх дийр ду ас. Кхузера дӀа а вахана, сайн Далла гӀуллакх дийр ду ас, сайн Делан новкъа тӀе нах кхойкхур бу ас, сайн Дела цхьаъ варе кхайкхам бийр бу ас. وتأسف إبراهيم جدا, чӀогӀа халахийтира, чӀогӀа дог дуьйхира ЧӀогӀа гӀайгӀа еара ИбрахӀиме. وأراد أن يذهب إلى بلد آخر. ТӀаккха цуьнан ойла сецира кхечу шахьаре дӀаваха, кхечу мохк дӀаваха. ويعبد ربه, цигахь шен Далла Ӏибадат деш, ويدعو الناس إلى الله, нах Дела цхьаъ варе а кхойкхуш Ӏа. 12-гӀа дакъа. إلى مكة, Макка боьду некъ, Макка вахар. وغضب قوم إبراهيم, ИбрахӀимин къам чӀогӀа оьгӀаздахана дара. وغضب الملك, паччахь оьгӀазвахана вара. وغضب والد إبراهيم, ИбрахӀимин да оьгӀазвахана вара. وأراد إبراهيم أن يسافر إلى بلد آخر. ТӀаккха ИбрахӀимин ойла сецира кхечу махка дӀаваха. ويعبد فيه الله, цигахь АллахӀан Ӏибадат деш, ويدعو الناس إلى الله, нах АллахӀ цхьаъ варе а кхойкхуш Ӏа. وخرج إبراهيم من بلده. ИбрахӀим аравелира шен махкара. وودع والده, шен деца Ӏадика а йина. وقصد إبراهيم مكة. ИбрахӀим Макка ваха велира. ومعه زوجه هاجر, шен зудчуьнца ХӀажарца цхьаьна. ИбрахӀим шен зудчуьнца ХӀажарца цхьаьна Макка ваха новкъа велира. وكانت مكة ليس فيها عشب ولا شجر. ХӀетахь оцу заман чохь Маккахь я буц ца хилла, я дитташ ца хилла. وكانت مكة ليس فيها بئر ولا نهر. Оцу хенахь Маккахь я гӀу а ца хилла, я татол ца хилла. وكانت مكة ليس فيها حيوان ولا بشر. Оцу хенахь Маккахь я дийнаташ ца хилла, я адамаш ца хилла. ووصل إبراهيم إلى مكة. Макка дӀа а кхаьчна, ونزل فيها, цигахь сецира ИбрахӀим. وترك إبراهيم زوجه هاجر وولده إسماعيل. ИбрахӀима шен зуда ХӀажар а, шен кӀант ИсмаӀил а цигахь витира, Маккахь витира. ولما أراد إبراهيم أن يذهب. Ткъа ИбрахӀиме новкъа вала сацам хиллачу хенахь, яъни шен зуда ХӀажар, ИсмаӀил оцу Маккахь а дитина, ولما أراد إبراهيم, ИбрахӀиме сацам хиллачу хенахь, أن يذهب, цигара дӀаваха новкъа вала. قالت زوجه هاجر. Цуьнан хӀусамнанас, цуьнан зудчо ХӀажарс хаьттира: إلى أين يا سيدي؟ ХӀай сан эла, хьо стенга воьду? أتتركني هنا؟ Кхузахь юьту ахь ша? Ша кхузахь йита воллу хьо? أتتركني وليس هنا ماء ولا طعام؟ Я хи, я дуург доцчехь ша йитина воьду хьо? هل أمرك الله بهذا؟ АллахӀа омра дина хьоьга иштта и де аьлла? قال إبراهيم, ИбрахӀима жоп делира: نعم, хӀаъ, Дала омра дина шега аьлла. قالت هاجر, оццехь ХӀажара элира: إذن لا يضيعنا, хӀетахь цо тхо хӀаллакьхуьлуьйтур дац кхузахь. 13-гӀа дакъа. بئر زمزم. Замзам хин гӀу. وعطش إسماعيل مرة. Цкъа хьагвалар нисделира ИсмаӀиле. وأرادت أمه أن تسقيه ماء. Цуьнан нана хьаьвзира цунна хи дала лууш. ولكن أين الماء؟ Делахь, мичахь ду ткъа хи? ومكة ليس فيها بئر. Маккахь я ма яций я гӀу. ومكة ليس فيها نهر. Маккахь я татол дац. وكانت هاجر تطلب الماء. Хи леха йолаелира ХӀажар. وتجري, хи лоьхуш идда йолаелира и, من الصفا, Сафа лома тӀера, إلى المروة, Марва олучу лома тӀе йодуш, ومن المروة, Марва олучу лома тӀера, إلى الصفا, Сафа олучу лома тӀе йодуш. ونصر الله هاجر. АллахӀа гӀо дира ХӀажарна. ونصر إسماعيل, ИсмаӀилна а гӀо дира АллахӀа. فخلق لهما ماء, хи кайрдайтира цо цаьршинна, хи кхоьллира цо цаьршинна. وخرج الماء من الأرض, лаьтта бухара хи хьаладала доладелира. وشرب إسماعيل, ИсмаӀила а мелира хи. وشربت هاجر, ХӀажара а мелира хи. وبقي الماء, и хи бухара хьаладуьйлучара саца ца соцуш лаьттира, فكان بئر زمزم, цигахь Замзам гӀу хилла дӀахӀоьттира. فبارك الله في زمزم, АллахӀа беркате дира и Замзам хи. وهذه هي البئر, и гӀу ю шуна иза, الذي يشرب منها الناس في الحج, хьаьжцӀа бахча наха оцу чуьра хи муьйлуш ерг. ويأتون بماء زمزم إلى بلدهم, цигара и Замзам хи шайн махка кхоьхьуш ерг. هل شربت ماء زمزم؟ Замзам хи меллай ахь? 14-гӀа дакъа. رؤيا إبراهيم. ИбрахӀимана гина гӀан. وعاد إبراهيم إلى مكة بعد مدة. Цхьа хан яьллачул тӀаьхьа юха а Макка вахара ИбрахӀим. ولقي إسماعيل. Цигахь цхьаьнакхийтира иза ИсмаӀилца. ولقي هاجر. Цхьаьнакхийтира и цигахь ХӀажарца. وفرح إبراهيم بولده إسماعيل. ЧӀогӀа воккхавевира ИбрахӀим шен кӀантах ИсмаӀилах. وكان إسماعيل ولدا صغيرا. ИсмаӀил жима кӀант вара. يجري, уьдуш, ويلعب, ловзуш, ويخرج مع والده, шен деца араволий лелаш. وكان إبراهيم يحب إسماعيل جدا. ИбрахӀиман чӀогӀа дукха везара ИсмаӀил. وذات ليلة رأى إبراهيم في المنام. Цхьана буьйсанна ИбрахӀиман гӀан гира, أنه يذبح إسماعيل, ша ИсмаӀилан урс хьокхуш. وكان إبراهيم نبيا صادقا. Ткъа ИбрахӀим бакъ пайхамар вара. وكان منامه مناما صادقا. Цунна гина долу гӀан бакъ гӀан дара. وكان إبراهيم خليل الله. ИбрахӀим АллахӀан доттагӀа вара. فأراد أن يفعل. ТӀаккха ИбрахӀиман сацам хилира кхочушдан, ما أمره الله في المنام, шега гӀенахь Дала омра динарг. ГӀенах АллахӀа шега омра динарг кхочушдан сацам хилира ИбрахӀиман. وقال إبراهيم لإسماعيل. ТӀаккха ИбрахӀима хаьттира ИсмаӀиле. ИбрахӀима элира ИсмаӀиле: إني أرى في المنام, сан кӀант, гӀенах го-кх суна, أني أذبحك, ас хьуна урс хьокхуш. فانظر ماذا ترى, хьайна хӀун хета хьажахь. قال يا أبت, ИсмаӀила элира: ХӀай сан дада, افعل ما تؤمر, хьайга омра динарг де ахь. ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Дала мукъалахь, собаре болчарех карор ву хьуна со. Хьайга Дала дина долу омра кхочушде ахь. وأخذ إبراهيم إسماعيل معه. ИбрахӀима ИсмаӀил дӀавигира шеца. وأخذ سكينا. Урс схьаийцира цо. Урс схьаийцира цо. ولما بلغ إبراهيم منى. ИбрахӀим Мина олуш йолчу метте дӀакхаьччу хенахь, أراد إبراهيم أن يذبح إسماعيل. ИсмаӀилан урс хьакха волавелира ИбрахӀим. واضطجع إسماعيل على الأرض. ИсмаӀил лаьтта тӀе дӀавижира. وأراد أن يذبحه. Цунна урс хьакха воллуш вара ИбрахӀим. فوضع السكين على حلقوم إسماعيل. ИбрахӀимо и урс схьа а эцна, ИсмаӀилан лагашна тӀе дӀахӀоттийра. ИсмаӀилан лог тӀе лецира цо. ولكن الله يحب أن يرى. АллахӀ вара гучудолийла лууш, هل يفعل خليله ما يأمره. Шен доттагӀчо ша омра динарг до я ца до. АллахӀ гучудолийла лууш вара, وهل يحب الله أكثر. ИбрахӀиман АллахӀ дукха веза теша, أو يحب ابنه أكثر, я шен кӀант дукха веза теша. وهل يحب الله أكثر أو يحب ابنه أكثر. АллахӀ лууш вара гучудолийла. ИбрахӀимана АллахӀ дукха веза теша, я шен кӀант дукха веза теша. ونجح إبراهيم في الامتحان. Толам баьккхира, кхиам баьккхира ИбрахӀимо оцу зерашкахь. Имтихьан боху зер боху ду. ونجح боху дика чекхвалар боху ду. ونجح إبراهيم في الامتحان. Оцу зерашха ИбрахӀим дика чекхвелира. Оццехь فأرسل الله جبريل. АллахӀа Жабраил-малик дагӀийтира بكبش من الجنة, ялсаманера ка эцна. وقال, оцу малико элира ИбрахӀиме: اذبح هذا, хӀокхунна хьакха урс, ولا تذبح إسماعيل, ИсмаӀилан ма хьакха урс. وأحب الله عمل إبراهيم. ИбрахӀима динарг АллахӀана дукха дийзира. فأمر المسلمين بالذبح, тӀаккха АллахӀа омра дира бусулба нахе урс хьакха аьлла, في عيد الأضحى, гӀурбан Ӏийданехь. Оццехь тӀедиллира АллахӀа бусулба нахана омра дина, гӀурбан Ӏийданехь урс хьакхар. صلى الله على إبراهيم الخليل وسلم. АллахӀера салават-салам хуьлийла-кх Делан халил волчу ИбрахӀиман. وصلى الله على ابنه إسماعيل وسلم. АллахӀера салават-салам хуьлийла-кх цуьнан кӀантана ИсмаӀилна. 15-гӀа дакъа. الكعبة, хьаьжин цӀа, КаӀба. وذهب إبراهيم وعاد بعد ذلك. Юха а ИбрахӀим Маккара дӀа а вахана, юха а цкъа Макка юхавирзира. وأراد أن يبني بيتا لله. АллахӀан цӀа догӀа лиира цунна. وكانت البيوت كثيرة. ЦӀенош дуккха а дара хӀетахь цигахь. وما كان بيت لله. Амма АллахӀан цӀа дацара, يعبدون فيه الله, оцу чохь наха АллахӀан Ӏибадаташ дийр долу. وأراد إسماعيل, ИсмаӀилна а лиира, أن يبني بيتا لله, АллахӀан дуьхьа цӀа доха, مع والده, шен деца цхьаьна. ونقل إبراهيم وإسماعيل الحجارة من الجبال. ИбрахӀима а, ИсмаӀила а лаьмнаш тӀера тӀулгаш тӀекхехьа долийра. وكان إبراهيم يبني الكعبة بيده. ИбрахӀим шен куьйга хьалдуттуш вара КаӀба, хьаьжцӀа. وكان إسماعيل يبني الكعبة بيده. Иштта ИсмаӀил вара шен куьйга и КаӀба хьалдуттуш. وكان إبراهيم يذكر الله ويدعوه. АллахӀ хьехош а, цуьнга доӀанаш деш вара ИбрахӀим. وكان إسماعيل يذكر الله ويدعوه. Иштта ИсмаӀил вара АллахӀ хьехош а, АллахӀе доьхуш а, доӀа деш а. ХӀокху кепара: ربنا تقبل منا, тхан Дела, къобалде ахь тхоьгара. إنك أنت السميع العليم, баккъалла а хьо ву-кх хезарг а, хуург. ربنا, хӀай тхан Дела, تقبل منا, тхоьгара къобалде ахь хӀара. إنك أنت السميع العليم, баккъалла а хьо ву-кх хезарг а, хуург а. وتقبل الله من إبراهيم وإسماعيل, АллахӀа къобалдира ИбрахӀимера, ИсмаӀилера а цаьршимма динарг. وبارك في الكعبة, хьаьжин цӀийнехь беркат дира. نحن نتوجه إلى الكعبة في كل صلاة. Ваьш хӀора ламаз дечу хенахь вай тӀедоьрзу оцу КаӀбан. ويسافر المسلمون إلى الكعبة, бусулба нах КаӀба долче дӀабоьлху, في أيام الحج, хьаьж дечу дийношкахь. ويطوفون بالكعبة, оцу хьаьжцӀен гонах, оцу КаӀбан гонах тӀавафаш до наха, ويصلون عندها, цуьнан уллехь ламазаш до цара. بارك الله في الكعبة, АллахӀа беркат дина хьаьжин цӀийнехь. وتقبل من إبراهيم وإسماعيل, ИбрахӀимера, ИсмаӀилера къобал дина цо и. صلى الله على إبراهيم وسلم، صلى الله على إسماعيل وسلم، وصلى الله على محمد وسلم. АллахӀера салават-салам хуьлда ИбрахӀимна, ИсмаӀилна, Мухьаммадна. 16-гӀа дакъа. بيت المقدس, Байтул-Макъдис. وكان لإبراهيم زوج أخرى. ИбрахӀиман кхин а цхьа зуда яра. اسمها سارة, цуьнан цӀе Сара яра. وكان لإبراهيم ولد آخر من سارة. ИбрахӀиман оцу Сарас вина кхин цхьа кӀант вара. اسمه إسحاق, цуьнан цӀе Исхьакъ яра. وسكن إبراهيم في الشام, ткъа ИбрахӀим Шемахь Ӏаш вара, Шемахь вехаш вара. وسكن إسحاق, иштта Исхьакъ вара цигахь вехаш. وبنى إسحاق بيتا لله في الشام. ТӀаккха АллахӀан дуьхьа, АллахӀан Ӏибадат дан цӀа дуьйгӀира Исхьакъо Шамахь. كما بنى أبوه وأخوه بيتا لله في مكة. Шен дас, шен вашас Маккахь АллахӀан дуьхьа цӀа ма-догӀара. وهذا المسجد الذي بناه إسحاق في الشام. Ткъа оцу Исхьакъо Шамахь доьгӀна долу и маьждиг هو بيت المقدس, Байтул-Макъдис ду. وهو المسجد الأقصى, المسجد الأقصى олуш долу маьждиг ду иза. الذي بارك الله حوله, шена гонахь АллахӀа беркат дина долу. وبارك الله في أولاد إسحاق. АллахӀа беркат дира оцу Исхьакъан берашкахь, كما بارك في أولاد إسماعيل, ИсмаӀилан берашкахь беркат ма-дарра. وكان فيهم أنبياء وملوك, царна юккъера пайхамарш а бевлира, паччахьаш а бевлира. وكان لإسحاق ولد, Исхьакъан кӀант вара, اسمه يعقوب, Яъкъуб цӀе йолуш, وكان نبيا, иза пайхамар вара. وكان يعقوب له 12 ولدا, ткъа оцу Яъкъубан 12 кӀант вара, منهم يوسف بن يعقوب, царех цхьаъ Яъкъуб кӀант Юсуф вара. Оцу 12-нах цхьаъ Юсуф вара. ويوسف له قصة عجيبة في القرآن, ткъа оцу Юсупах лаьцна Къуръан чохь цхьа хаза дийцар ду. وإليك هذه القصة, кхидӀа хьуна оцу Юсупан и хаза дийцар дуьйцур ду вай. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.